आज यहाँ में कोई एमएलए नहीं है, कोई एमडीसी नहीं है, कोई बुबागरा नहीं है, हम लोग सब तिपरासा है। और अगर आने वाले दिन में तिपरासा को धांसा रख के अपना हानि पुसा को जिताना है तो आज से अगले 1 महीने तक कोई एमएलए नहीं रहेगा, कोई एमडीसी नहीं रहेगा, कोई बुबागरा नहीं रहेगा। हम लोग सबको वॉरियर्स हानि पुसा बन के अपना अधिकार के लिए फाइट करना पड़ेगा। यहाँ में मीडिया है, मीडिया ने मुझे सवेरे से बहुत फोन किया है कि तिपरा मोथा टूटेगा। तिपरा मोथा तिपरासा टूटेगा नहीं। मैं आपको बोलना चाहता हूं, जब गरीब तिपरासा अपना बुबागरा के साथ है, जब गरीब गुमा आपका बुबागरा के साथ है, जब गरीब से गरीब लोग मेरे साथ है, तो मैं किसी से भी लड़ जाऊंगा, लेकिन आपके साथ गद्दारी नहीं करूंगा। जो लोग बुबागरा को मारना चाहते हैं, जो लोग मुझे खत्म करना चाहते हैं, मैं उनको एक बात बोलना चाहता हूं, मैं क्षत्रिय हूं, मैं वॉरियर हूं और मैं आपको दिखाऊंगा कि त्रिपुरा का राजा के अंदर कितना हिम्मत है। अभी तक आपने मेरा प्यार देखा है, अब मेरा आक्रोश देखना। अभी तक आपने मेरा आंसू देखा है, अब मेरा गरीब के लिए मेरा फाइट देखना। Puilan lam suko jotonai tonai ta hotai bokson Alto Entertainment YouTube channel o thamle le ta jelo no boji mangra te semangara na angkha klayo tini no video wo noron no ki mangkhana chini o Tripura rajyo wo tabu jotoni slai Tiprasa lokorok no naikol nai te te joli tongnai angkha chini bubagra tabu beai kheno Tiprasa rok ni hangra ni bagai tubuna ni bagai bo tabu saya naya gari bo tabu sai to gai tongo bini rest kerei bethangna lama bethangna ni time kerei boti prasarong bagai oro nangkha oro thango oro hangkha oro thango ama hai kimangna bini rest te sana nangna ni jora kerei phiaba chini ti prasarong no asuk kai information kaham rewi tongo te borok no gyan dewi tongo kaham lama o te bo serengai thangtong nei chini o Tripura sarok no naikol nai neta rok no EM CM te MDC te kebang ma neta rok no te kebang ma leader rok no botabuk bujogoi tongo Tripura sarok no bahai ke naikol nai te bahai ke teju lei thiasak ni bagai Tripura sarok no teju lei kochugo kare oi hangrai no tongkhaisa thai permanent thai klangna ni bagai phiaba chini Tripura sarok je neta hinjang nai rok tabuk sujora tei borong ni bokrogo gian kerei wan sumung kerei aboni bagai borok tabuk bo rang pusani lobbai borok Tripura sarok no phalnani tei tabuk thokayei rang chawei borok awa haike tonnani simino borok ni bokrogo wan sukmung tei wan suki nahari tong borok chini Tripura sarok future bo jagao thangsoino borok abo tabuk sujora tei bongni o bokrok bongni o giano borok amo wan sukya ang sajung bohok koto khlaiei chawoi nungei gari kawoi 6 tala 7 tala o tongei thanda khema tongo baisi kok nei borok ni a wan sukmung rok belai kheno saya phiaba kebang ma o Tripura hastini Tripura salukurok bolongo watano buhangrao muikhun phalei chalai tongjao borok ni bagai theipan tongtong thangpan tongtong o jen neta hinjanai rok tabo sujora tei borok wan sugya ang sajung panchima baisi kok boni bonja sapano ongai sai thongbai thong hneise bini omo hinma klayo phiaba norok
তাবো সোশ্যাল মিডিয়া ওয়া ভাইরাল লঙ্গি দङ তাবো দai buhuk song sabo viral lঙ্গি दं তাবো chini o tirpra mothani tipra sarokno naikol nai o mothani bor neta hinjak nai rokno tabo tamo ongoi dong rang puisani lob bai tabo borok o je tipra sa hangkrai ni bagoi je töyriuloi dongnani login ni tabo kobuni 1G rokni khidungo tabo joining rinani bagoi kok athar sawoi tabo social media o viral lঙ্গি dङ omo hai tomong chamung rok belai kino selengma singsa tiprasa lukurok hamjagoi nono tiprasa rono töyriuloi tongthun neise nono support khaiei kusugo dungsai roho phiaba tini tiprasa rokno tamo khlaina naikha tiprasa rokno obodatho bokka sramkha tangai hingga ge tiprasa rokni bagoi 6-7 বছর kok kaham sawoi tabuk tiprasa rokni hamjangmung successful ongkha successful mane bisingo tamo ongkha tabuk khai tiprasa rokno je kok kaham sawoi khnaru mane kok rok tabuk amo jotono tei sitrabai baksakai kosongnani naikha bini a kok rok tabuk hingke 1G rokni khitungo joining riwoi 1G rokni khitung borok ayan thakai borok ayan thanai tabuk abo haike swnamjaknani nai tongkha chini tiprasa mondiri omoni bara selengma singsa ha sakao tei koroi tabuk nung obo haike nini arang 40 lakh 60 lakh rang bai nung tabuk tiprasa rokno omo haike obut boka swnamoi nung klang phano nin abo mungsa phaida maya tangai hingkai salsa nung wansongnani nangnai nung tabuk saisung montri hinoi nung saisung torjagoi tabuk ang kaisa party ni te kaisa party o thanani hinai nung saisung adhar padhar kok sawoi social media facebook page nung page khaimani upload khaimani nin abo mungsa phaida manglak nono tabuk suk joratei tiprasa lukurok hamjama baise nung usukai nung tabuk o tipra hasteo nung montri hinai boibe borong rijagoi tongo phiaba nung jefuro tola kologo aprono sei musuk hinai nono respect rina no tonglak nini asuk koti respect nini pura dagor jiro sokhainai aboni bagino bobagra belaikino dukho nangjago bobagra tangi dukho nangjaya tongnaiba asuk khai nono töyriuloi nono bini utung himriwoi sirikha lama phunukha mokol nugyana mokol nugrikha tabo khunga ngai tamo bobagrani login se tabuk khai bosi biruk di ngai tabuk khai bobagra baise fighting rilainani digi thangai tongo ngo omorok belakino chaya tangai hingangke bobagrani mungsa dos koroi phiaba je bini logi him tongnai chikoncha bono montri tei em rima baise botini asukka bini bokhrogo saisung torjakmani tei bini dam torjakmani jas sakliya aboni bagi facebook page athar pathar khlaiei omo haike botabuk upload khai tongo tei chini o tirpra hastin lukurok belai kheno mokhang asu kufur tongmani sak sawi tongha pung phlakjabai mani puila okai tirpra sarno kaham sawoi rang chatharei nungtharei tabuk khai tirpra sarokno se buni ya phawa phalai klangnani digi thangai tongo 1G rok bai jesuk phano thokai jaksiri chini tiprasa je neta pet warok jesuk phan thokai jaksiri 18 বছর 20 বছর 25 বছর kai thokai jagi phaiga tabu phonto a thokai jangmano sia borok khai rang macha khai no ungo nei borok asuk baino hamjagise kolpaya chini tiprasa rok kai jaga sekjago bothar jago justice manya kono bichar asar maya abo khai borok teisilia saijung yongla awang haini tongmai kha mokhang dapu chai dupho bakho chai amo simino manbayo chatharei norok nogoi mangna norok tabu kaisa program norok haiken nogoi mangna bong bohok busuki tori tong bong bohok se pura 15 foot airongano askai kiting koto amo haike tebo chatharmang no desa kai thus thiben je neta pet warok tiprasa rok no kai thöino kusubo wachmano pura chep tarisiga borok khai thöinungmang pura bohok korong hei
แต่ถ้าใครทึกเทียนบอกพาที่เว้ยตาได้บ่ฮุกซ่องนรอเมสเซจนรอโบราณนรอบ่จิเว้ยนารักดีตังเกหิงกังกติประสานในบางไงตาบ่แกบ่บาสานให้กริค่ะบ่ว่ากราชิมิตงสิวอติประหัสเตวมุกติใบกงติใบใครกาบเว้ยบ่ติประสานลูกรองน้องบายแกทานจังคลันนี่บ่อามอตาบ่กาบสานให้กาเว้ยบ่จินตาใครสานให้ใครบ่กุลปายาเพียบ่จักรักไรโกสรกใครจานาซาทารอจานาซาทารอบ่ฮอกสิมีพาที่เว้ยถึงนี่อุปายตงสิวอ๋อเมสเซจรองเวลาที่น้องนังมานี่ก็ติประสานลูกรองนี่บ่เกยกันดรอกเอามาให้kita thok kai jak di dei je hamya lama ko thangai talang na ni no nai chong ga ngai nang a lama ni nang kutul di nang ka ham lama wa thang di sini ti prasarok ni hangkrai solution amo 2026 ki 28 ni bising no jang direct mani thangnai ka ham krung tong hang kai jang phan cher na nang nai logir na nang nai je ka ham borok ni logi wo tamo kufur tamo kusak tamo kosom tabo sini ti prasarok no Jika chatong mani tabo ebi no busung gei basa hebe kya di prasarok no taibo buthare sukmana ni bagai tahok dai bukhuk song norok boji kana kha khlayo tini o video wa norok pai tak jora video no chang norok no pai phlai ya hambai ya pharu